Cheoláras Náisiúnta na hÉireann le hí Chraobh Siansa Gael Linn 2014. Áit rachaí 8 grúpa cumasach sanóíocht an dús mhór. Tá Gael Linn ar an bhód ó bhíní de chuige tríán, agus iad a go neart go neart a chur na gaige chun cín a réimsí policy agus pobal. Tugann Siansa an ardán go cheoltóirí iarhain scoile lena dalann agus lena groíocht a léir os córan phobal. Tá slua brábhaíonn seo nocht lena eáil cé acu gona grúpaí a thuirthaí bhála churann Siansa Gael Linn 2014. Well, cheáin tá den seo sa gCeoláras agus tá chuilegan ag obadan íhuair ceol, inis don faoi stair Siansa. Well, thosa muid amach le Siansa sa bhliain 2002 sa tanháling eileh ach sin a hálan an bhíon ar a daoine gur í freistal ar an chraobh go raibhing boga ag gáit níos mú. Tá teach lána gin nacht as gon 1300 duine. Tá léiríonn sé sin an spéis atá ag na ceoltóirí óga insan comórtas áirithe se. Agus céir daon difriocht idir an comórtas seo agus comórtas eile tá cosú leis? Well, tá sé difriúil sa bhéad is go bhfuil an dárad nascaí le chéile sé nuair a chaithigh chuile grúpa dhéanamh ná teaglann ceol agus óráníochta ganstad a feá idir degus gáin ná mé déag chuir le chéile agus an sin éistan moltóir leis na grúpi sin a fad bhí os cín chuige acuim líana mar hampla agus an sin gardan sé síos go dtí tríchadó an sin iad agriim muid Cairlan a dóibh. Agus ag na Cairlan sin éistan bert gan na moltóirí ló agus sin tugann siad lethúir lé go chóirla dóibh trí Cairlan a thuirtóibh agus ránaíonn siad sin an 8 grúpa is fearr le heachtain seo go dtí an íomhór. So here an tá tú duine moltóireachta ar Siansa le 3 bliain inis. Aber lam céir é cairdán an grúpaí nacht? Sílim gur comórtas ar dáid an mar go dúrann sé deiste ceoltarí ága atá déanú a háart mí níhiilta sé ceol agus dúrann sé deistí fa bhéir stáit mór an seo agus scafta mór a gar carú agus Wach sé bliantí dúsa fas ar stáite sin agus tá séad sin ábalta dhéanamh gnééis sin sé rilí go maiithí fa. Céir go ddíireach a bhíonn ag leir álar ag moltóirí? Le smailm sin na grúpaí sin a chun chud ceáil sa go héanlaithe le beidir goin siad rub a cóirlann seo san siad níl do thorabíonn sin a tá fanniamhann sa rud a chun siad le heala iad hain zainanta sin sílam. Beidir ggóil se rub a garú ar gáid amháin a tá fanniamh sin fanniamh na daoine ágad tá sé dalí bhfuil más so tá sé deas aice. Má tá siad comporda agus comporda an sa cheáil béis siad maithe agus tháinig muid sin an éirí go maiid hanig daoine an tasaí lách siad na pointí thug muid défa agus darbar siad agus déisiad ar a stáite sin. Ag chuir tús leis a gláir nacht as chun fuirt láirge frescar. Go cúga múin. Bhí aithnaring ar chéile ar fáid tamil agus an sin tháinar an smíanamh dulteach ar Siansa le chéile. Is é an bhríad a thá leis an focail triscar ná femin agus is focail é ón rainn. Taithí ag fórmhór den a bheith sa grúpa dulteach ar Siansa. Thugann comórtas seo an seanstíon ar cuid cuirdas a láidriú agus ceola haint le chéile. Mar ancuid ceir ó Neil Byrne, Adele Fox, Alan Reid, Fianna Chunnell agus Anne McQueen. Bhíad an trafriúil ó grúpaí tradiisiúnta eile ag an deir chumar Super Mario Stock Group an riad déirnach chun rud ag an trafriúil dhéanamh.
Si é chéadúir den na grúpa seo áta dheanú sa chríomhchomórtas, as leabhán bailile clia na rógarí. Is muid na rógarí as Clár go slifa I leabhán bailile clia. Támad ar fád a clúcáirde so tá an anna sin ag an ar támad a seanam is bud bhhat an grúpa bhí mu sa bhunscoil céine so támad a cheanam le blianta. Ag tús na bliana rinne mar an cinenne, go bhfuil imid chun ar níhalaíon agus do chomórtas seo mar táimid géirí léirmheas wa a chraoladh don scoil agus bhálinn freisin ar scileanna chur an úl don tír ar fad. Bhí animatásáil bhí dul seach go chomórtas an lád a gceann agus ó na rógarí bíonn siad pleiceach don tamar fad na ceappa. Bhí sin gábhlíonn agus just dáin sé.
déine anadíochta ar mála mór ceol an tulach chunaon chlár, ceoltóirí chruch na gaotha. Is sinna ceoltóirí cnoc na gaotha ó anad cultúra cnoc na gaotha an tolig cúnta an Clár. Is cáirse sinna a dhearann ceola céile a rith na bliana san anad. Cína mar in bliana, grúpa ceol ar bhunú chun Chraobh Siansa Gael Linn. Tá cultúr láda de Cheoláras Náisiúnta i chun an Clár, go háirithe sa tulach ná tá cnoc na gaotha site. Tá trinne mór ar síl cheolar ar an Clár ó léchan na cosúla Paddy Kenny, Martin Hughes agus an tulach Héili Band. Is é seo an céadúir den chuir stachar an chomórta seo agus tá ag súil go mór le bheith casa sa hala ceolcurma náisiúnta. Dúine, cílín sínsa, taithí nua, cnrudaí nua a phríal agus dúchláin a chur ar an féin. Tá lán fórmathe goin ó thosaí mud ag cleachta gur an gomórta seo agus tásúla goin go minic siú tainnigas ar bísa.
Tá an comórtas ag taobh suas agus muid bugnach leisí fríd bhí linn a níana bhógraí le hí tuile ceol. Fáil tarás go dtí an Cheoláras Náisiúnta áit bhfuil na scetamíní áthais agus an tanas ag méadú ag Chraobh Siansa Gael Linn, tá neart ceol ceisteann go dtí seo agus ní fada go dtí go méid bútar amháin le radaí. Mary Bergen tá taithí na mblianta ailsa denna moltóireachta ar chomórtais. Cén sort ferbert atá tacaí ar siansa leis na blianta? Well, tá an caidan ceol imi ar cín i rinne blianta ná ó thosa mise denna moltóireacht. Agus go mór na hórán, agus i dús ná nuair a thosa mise denna moltóireacht ar dúspáide, is na hórán a lig síos na grúpaí go mór. Ach anis tá sé sinna feabhasa agus tá níos mó misne go teachtaigh na ceoltarí agus bíonn siad go léir chana na corfá agus a códú na hórán agus bíonn siad an-excited go. Tá tú buinteáiltá as sú go mór leis? Ó tá sú go mór leis tá fáte samsan is because it's job ófasa bhór é seo a dhéana le an moltóireacht a dhéana agus bhí me a gcónaí géir go tá féráilte go gach duine, so tá sé deachar ach tá sú leis freisin. Léiríonn chundé chluigeí tradiisiún láidir ceol ag Chraobh Siansa Gael Linn. Ag leanúint leis seo im líana Aontas. Is muide Aontas ó chundé chluigeí agus táid go léir ó bháid an difriúla chundé chluigeí ach táid go léir híos faoin scáil Clár. An go bhfuil le chéile thar séhí ó hen. Bhí me de sinim le chéile ag phlean a difriúla agus fesin agus seisiún timpeall na háite agus. Bhí me anseo an airí le grúpa difriúil ní bhfuair me dé áiteach. So go mé an tartha difriúla am líne. Bhí me se hús anseo an bhliain a bhuaí teaspach agus just an mochaáin sin a bhí agam nar bhuaí siad agus nar bhí an tanam glíte amach bhí just go héintach agus dúirmar le chéile bhrálinn é sin a bheith aganne.
amach agam féin ar na scoilení a bheasta tacht, choláistí óin agus Ísagáin, an chéad grúpa eile na hógánaí. Is muidir na hógánaí gas Chláisteán agus Ísagáin Cheoláras an bailach le. Well, le Chláisteán agus Ísagáin is rud mór on cheol sa scoil agus tá na teachtar ar fud na cathrach. Is mí na teach le chéile ar scoil ag seint go minic le na chéile agus fiú an tíobh muid an scoil bí mé dul scoil saoir a bhfuil clansiús mar sin le na chéine gánaigh seáin le na chéile, so just cordam muid le na chéile. Rinne mar choirú ar an áir ar fád mu tain. Ní aimmuid mór an taciút is bearlan é dhéanam bud hain chun ar stampa hain a chur an ceol. Mar sin a bhíon iarsscoilóirí freisin a bhí ag seansach mórtas a doganán taciúcht dún freisin a bhíon clús éisteachta tastal go aon duine. Tasman sin an spirit atá sa scóil chumá, so it's deas an rud sin.
eile bhain na muice le bheith páirteach sa gomórta sa gCeoláras sa nacht. An chéad grúpa eile as chunna churchaí láthair. Is smuoin na láthair as cúnta churchaí, is mis éirí agus sein man idir agus an gitar. Tá donnacha an feadóg stán, an feadóg ístil agus an piano. Tá Tiger an concertín, Díran an benseo, Roisin an Chris an viola agus an idil, agus Sean an bosca ceol. Tá múntar ceol an scófa going I Siobhánaí búcla. Thug sí anna cehar dúin, ach freisin thug sí deis dúin ar smútí féin a chuirniúil san grúpa agus tá anna buachta. Bhfuil mar steach sa Mórta Siansa don céadar an bhliain sa caite. Glach mar páirt sa cardan le I Port Larga ach ní raibh an táling. Bhí mar ag bhain na muiche nuair fuair mar chuire chuig an Cheoláras. Gan sod gan sioe
An chéad grúpa eile Harbh brodal as a gantar dúchas, as Caisteán na Mhairí Glór Wio. Glório is anam doing, is as Caisteán na Mhairí I gan do Wio an dram Clár agus samid fear brodal as sin. Bhí muidir sinam le chéile I gcónaí agus táid na maní ceol agus na grúpa ceol le chéile ach bhí smaoinmh ag cáit an seo chun an grúpa seo a chuma sús agus táid an seo inis. Seo ar céad am sa chomórtas, nuair a chochraí mar dul isteach sa chomórtas, rinne mar an aibhre a réit na bliana. Sé an phríomhrud a bhí I gceist againn ná an cultúr agus an ceolhuio a haspáint don tír go léir. Ranaí mar chuid mhaid in na puirteanna ó mio mar dheanar sin. Tá muid go léir cáirde, bhí an crack agin, tá árán ó chundaío agin agus tá súlar agam nar mímuid ar an státe gur seasaímuid amach ar an ihe. Ach má sé an bás a ceannach déilín, cé gar atá héanú, ach a go flachís déilín, ein stáide
Chlach an grúpa se pót sa gréomhchomórtas an nuirí agus tá sé de rás a miana le na dala na chruthú. As scoil uire machar a féalta chun na ghuire choirú. Díadíh is Virginia an grúpa choirú ó scoil uire machar a féalta. Annig muid sa céile nuirí don sianta agus sénimuid in Cheoláras Náisiúnta nuirí go mhaith. The seachtar in our grúpa, Stefan ar an banjo, Owen ar an moran, agus me sé ar an guitar. Me sé ar an bosca ceol, Maria ar an fiddle, Maria ar an concertine, agus Bridging ar an fadog stein. Flick weisir mar fel mé ar muintir Gaeilge an taim, mar is am an choirú agus piece of jazz ceol.
Tá ceolálinn splóidir chluisteagan ó na grúpaí eile ganacht, agus is cínta gur cinenne andachar le déanaag na moltóirí. Seo Mary Bergan inis leis a tura. Sa 3 awards, thugmuid an 3 awards go cóidú. An Garna awards go Clár Rio. An third award go Iantas. Well, Tom, cóhardachas seans go bhaitheann tú an ródal ar fad. Níl mé an focail le chuir an mothúcán ach gá bhíon ó hen bhuaim mo rathar an comórtas agus cheap mé gra mé sásta an lá sin ach seo bhád níos fearr. So tá tradiisiún ag chun é chluigeí ó híomh Siansa agus chuirteach go mórta. Bhuaí sprí an comórtas chearra bhíon ó hen ar 2 bhíon ó hen i gá bhíle sa ní agus an sin bhuaí teaspach é gá bhí sa dóig agus bhí muid go léir gra go raibh muid géir bhuachan an bliana mar an céad thug sé cearra bhíon ar sprí 3 bhíon ar teaspach agus gá bhíon dúine so Tá sé dentais agaí. Mit géirtóirt bhíon geol tradiisiúnta go garmúil nó céirt bhuis géirí leanach ráile sin rúpa. Níos á níl mé ach cearra bhíon déag díos so cúpla bhíon a focus a scoil agus feicimid éis sin. Well go bhhard thríis. Gur míle mágad. Tá deire takeí leis an ihe nocht ag Cheoláras Náisiúnta na hÉireann ach weimse agus chuileganna anseo i Cheoláras.